Yn y benod yma! Aw! Iesu Grist o'ch am! Ni'n dysgu siarad iaith newydd, pobl Autograss. No pain, no gain. Oh my god! Revs! Rev ma fe! Fi mam ni stôl ar y ti. Mae'n mynd y ffordd wrong, really. Odi, mae'n mynd left, right, and right. Ffordd as eisiau mynd. Ie. Oh, wel, bore da yn daf. So I'm in town. Ti'n excited? Ti'n golwg excited yn ti? Sdim lot o wanta fi, ddim byd ar ei, fi blino. Na, serious, mae big day heddi, achos ni'n mynd ar lyflu mini fach am spin i Red Roses am y tro cynta. So ti'n dod? Na, mae wyllydd o'ch o waith le fe. Ti'n gadael fi fynd ben yn unan? O, na ni. Drychyn y merched ar ôl ti. Wel, ie, mae good gang yn dod lawr i helpu. Ond o'n i'n clywed bod chi wedi cael bach o issues da? Na, dim ond bach. Do? Na, do, wel, bod ni'n meddwl bod ni'n cael awr fach tywel, just checo dystogyd. Popeth yn wrong ar fe. Na, just popeth iawn ar fe. Ddim yn tanno, wedi bod y clutch yn wedi siso. Popeth yn wrong? Popeth yn wrong ar i. Mae'n anodd, mae'n gwrdd, mae'n barod i fynd nawr, so cael awr yn joio fe. Gweld beth sy'n cwmpo off a wedyn, ni'n ffixo fe wedyn. Ti'n eisiau helpu pwysio hana? Take it easy, Anna fach. Oh my Na, diwedd, ni gael casg yn dechrau. Yma. I think we're... Gyda wan ar ei. Ar bwrpas. Ni ffili gweld o'ch yno. Sio ti'n fod gweld mas y mirror, de? Just look forward, love. Mlaen amdani. Beauty. Happy days there. Right. Fe maen nhw'n gweud, don't phone me, I'll phone you. Ie banta ni i Meca Autograss. Red Roses, Sir Benfro. Ceie Castle Lloyd, Pentywyn. Ie, fi wedi gweld y broblem cynta. Drych ar front wheel ar y dde. It's a bit flat, I think. Drych ar y rim. Mae di torri. Sa'n gwybod fel i newid dair. OK, wyth ni gael ei off, de, fe? Ie, off cynta. Nawr mae pitstop Formula 1 yn cymryd 2 eiliad. Reit de, dechreuwch y cloc. Dim rhy ffôl hana, 5 eiliad. Ond beth oedd yr amser go iawn? 7 munud, 23 eiliad. Reit e, wyll i fynd i newid. Aw! Iesu Grist o'ch am! Wna beth ti'n digwydd ti jwp? Ie! Biti, dy fe? Not o Sunday drive hana. Ti wedi fod yn cyffro i gyd. Right, OK. Ti fel nodding dog. Ie, ti strapped in, ond mae dy ben di still yn mynd i fynd. Bob man. Right, OK. Ti wedi bita cachu fel bod yn fori. So ti... Ie. O'r gaps yn hwnna. Ie. A jyst wedi gweud? O'n i bala efo ti'n dod lan fan hyn. Achos os ti yn mynd i cael pryddad, ti yn. Ti'n mynd i ddod mewn, mae darnau ti'n frown os ti'n cael pryddad. Am boots ti? O, popeth. Bydd ar ôl lled ar gaps na. Chi'n rili gyrthi'r. O, mae fe'n good adrenaline rush, don't get me wrong. Ond Sa'n teimlo'n gyfforddus o gwbl? So ti fod yn cyfforddus â hyn? Ti fod yn saff? Dim ond munud, ti'n mynd i fod? 2.5 minutes to class 1 ladies. Pa becks up ti e? Erbyn, you're overthinking it. Pam fo gap yn hyn? O, di'n fod fel la? Odi, i fi fyd, ti'n becks o. Ti dod mas fel moustache. So beth i ti'n neud ar dyrnod rosod, e? Pa becks up ti na? Dos dwi. Ti ar ca. Dos dwi. Gwir. Siw ar ein yn gweithio wedyn, der? So mae'r ffilm dy ti'n dechrau ochr hyn, a mae fe'n mynd yn gros y lens fan hyn, a mae fe'n crynhoi yn fan hyn. So amser ti'n cael ei cyfrod â baw, ti'n... A mae fe'n sleid all the way gros, a ti'n glir wedyn, mae jyst patching glir dy ti. Pen a ti fel rhwler gros fan ble ti'n lli gweld. Good God. Ie. Cool. Ond ambell waith, mae lle jammo, a mae fe gyd yn mynd ffwff yn bob man. A ti'n gweld yn byd? Ti'n gweld jack shit. Paid a ti'n i goggles off. Na. Paid. Achos ti'n meddwl, o, fi'n mynd i weld yn well, ti'n tynnu goggles off, a wedyn mae still... A llygad ti. A wedyn mae llygen, a mae dwst yn llygad ti, so ti'n gweld i byd. So paid a ti'n nhw off.
A bocha fi'n neud doler. A fod. Mae'n good sign. Mae fod, ydy, mae'n good Ie. time. Oh my god! Iasg. Mae biti fod, siwe. Ydy? O, ydy fod yn yna? Odi. Na, seriously? Na, neith e mwyaf ti'n gwisgo fe. Oh my god, a mwyaf ti'n bocha gyfarfod fi. fe. So achos bod gwallt tir dy ti, roll it on and roll it off. Paid e'n neud fel sanca off cool runnings, don't go ngong. Roll it on, roll it off. Dyr yn yr e. O, hwnna'n neud doler. Fe gwellith e, paid o becso. Cer getre yn awr a watcha teli, a sti droi fe on and off. Ffordd fi'n mynd mewn. Steering wheel off gynta, chos ei di byth mewn. Trad mewn. Ne, odi'r drws ochr arall yn llai, de? Mae hon wedi cael ei torri lawr. Ffrai sy'n mynd Na trafod. ni. Na ti, bach fwy lady like, Na twel. ni. Teimlo fel bo plentyn fan hyn. Fi ffili gweld. Sy'n eisiau gweld. Ti'n mysio ti gweld? Oce. Ond... Oce. Ti'n mynd straight, wedyn right, wedyn right again, a Ti'n straight. mysio ti... Ie, pa becso. Oce? Ie. Ti'n mwyn siarad helmet ti nawr? Dew. Fi bron eisiau dreifo fe'n slow. Ti'n moyn... Reit, bydden ni'n dreifo fe heb helmet am nawr. Yn y fe, achos sa'i di dreifo fe o blaen. I ffindio bait y pthe. Ti'n mwyn starto fe? Ie, cygwrs mae'n starto gynta. Oedd hi mas o gyr? Petrol fi. Os fi gwasgu brec neu rhywbeth? Na. Mae siwt ti'n tan o'r car normal i anna. Clutch. Fe car fi. Care, Ond- gwisgo bwtwn. Gwisgo bwtwn. Does dim eisiau fi gwasgu dim Na, byd. gwisgo Brec bwtwn. dim byd. Gwisgo bwtwn. Batteri'n fflat. Ar batteri'n fflat. Pa i Gwneud gwneud? bwmp. Fy'n ei bwmp o ti. Sa'i moyn electric shock, thank you. Na, na fyny. Go. Ti'n mwyn? Wel, bwmp. Stop hwnna. Reit, na ni. Go. Cadw revs i lan. A ti? Cadw Ti. slow. Cadw mynd. Odi, mae fe'n well nawr. Ar cael twymad. Nawr. Okay? Rod hwnna ar dy bende, just i cael stick o'i Ie. rules. Per. Go. O, Daddy, go. Y brec, so ni wedi gofyn ti stopo. Ar rhyw. Cadw un, Daddy, go. Ar reid o, bach fwy wmff. Mae'n mynd y ffordd wrong, really. Odi, mae'n mynd left, right, rhan rwy'n ffordd sydd yn mynd. Ie. Na. O, gallen nhw wneud e, dwi. Na ni. Na, werthiant. Ie, wedyn ni bod yn... Revs o fe. Ni mam ni stôl o'r ti. Na ti. Go. Beth mae'n ei nawr? a dar yma. I fynd i bach yn uwch. Tod fe clutch. Wyt ti ffili symud Triau bach to hwnna. Ti lle mynd y ffordd arall rownd i Na fi, pan fi'n cael please? stopo i trial... Ti lle mynd y ffordd arall? O ie, fi'n mynd ffyrdd. Ti yn mynd y ffordd arall. Oce, siwr ni fe. Go on. Go. Good. Fi off y clutch nawr. Ti off y clutch, cael fast up le. Na, werthiant. Oes competitive streak yn di? Wel, mae Morris, neu fi? Os ie, just wondran os i gael yn dy hi. Wel, o'n i ddim yn mynd i meiclio. Na? Sio ma hwnna? Wes, Sio do hwnna? Just ti trod ti off y clutch? tod fi off y clutch, ond mae shin splint y jawl dy fi ar y throttle. A right leg fi. Mae cos gwylod fi yn agony. Fan hyn? Gwyna, ffrent, fan hyn. O. Reit. Fel fi'n troi off, Ti? Ti moyn... oedd yn edrych o bod fi'n gallu dreifo bach.
O, Oedd. ti'n wella, wed? Ie. Wed. Ie. Ti'n neud y ffain? Wed, mwy na ffain. So chi swnio'n cyfyn? Mae jyst eisiau ni wneud emergency stop yn o ti nawr. Pam? Just o gofan. So'r breaks yn greit, fel? Maen nhw'n gofyn ti'n neud na'n sgwrsioneering. Ie. Gallai ddim wneud ar nawr. Dim nawr, ond Bydd rhaid i ti. Fi'n loads rhy agos, fi'n meddwl. Yn anffodus, the aim of the game gyda front wheel drive yw the closer you are to the front, the better you are. Fi'n o reit nawr, achos mae eisiau penol tew fi fod nôl fwy. oedd yn dadi, oedd ei bengluniau fel lan, wel, oedd yn cadw twli'r ei grisio no. Gofyn ti dyd yr ad. Ble, pwy mor agos maen nhw'n istil lan yn ffrant. Siwt sy'n shins nhw'n eidolir da? For the 2 minutes out there, they take the pain. Ie. No pain, no gain. Ti'n mynd fi weld cot fi, mae fe eitha trwchus. Na, mae'n iawn. Wel, mi eisiau trial. Fi don't know. Ac mae'n rhaid i practiso stwff dy ti. Ie. Dyn y mas, ie, stretcho coesau ti. Cer am pisiadwech, neu beth bynnag. Golchi dannedd. Ti'n cael lot o pŵn o fe. Helmet off. Ie. Fi os yn tynnu off cyn y mas ydw. Odi e'n sôn? Odi ma'n sound. A sôn hwnna, mae clips yn y fechan. Le, oh, shit, yeah. Ragor. Hello. How are you all? All good, you okay? Yes, we're all good. We've ni wedi cael bore bach, well, a couple of hours yn mynd round fan hyn. So we need some extra help now. Yeah. They've had enough of me already. Handing you over, is it? Yeah, handing me over, yeah. I know this is embarrassing, Michaela, but how many times have you won the Bass and National Championships? Been fortunate enough to win the Bass about 10 times, all in different classes. All right, Michaela. Jesus Christ. Chi'n mynd separate ways. I've been at it a long time, so put it that way. A Lara, ti wedi bod raso digon... Not won the Nationals or Bass though, but... But you know your stuff. Ti'n gwybod beth ti'n neud. You both raced Class 1. Yeah. Oh yeah, years ago. Yeah. Yeah, a couple of years, stints in and out, yeah. 12 years ago. And how, you know, what's the best way, Michaela, would you say, to drive a Class 1? I think nice and smooth, always keeping it smooth, keep your momentum going. Yeah, try and keep that speed constantly on a good flow. Don't scrub it off anywhere. A Lara, beth ti'n meddwl? What's the top tip? Flat out. OK. A faint weithio nes ti moelyd Class 1? 3 times? Oh, OK. I think. Yeah, 3 or 4. Nah, 4 times actually. Yeah, 4. times. Ie, falle dylse ti gwrando i Michaela yn hytrach na Lara, de. Ar wers gynta, siwt i gael y dechrau perffaith. Do you want to turn it around, or is there enough space there to... Neith i donut, mae'n right. Yeah, you'll be all right there. She's superwoman, like. Yeah, she's got 10 national titles. And Bass titles. No, not that I'm jealous. One big... We're all going to learn today. One of these. She's like this. Was it cold for a while? Yeah, it's been, yeah. So when you're ready to start, Hannah, you've got to be watching the marshals out on track. He will literally raise his red flag, and when he's getting given the OK, his yellow will come up, and that's you under starter's orders then. You're ready to go then. Right, So straight then, away, is that go? No, wait for the bungee. Bungee! Don't go jump in the line, you'll be out straight away. Bring the revs up. Yeah. Sort of, bring it up sort of about there. So bring the revs up and your clutch is to be on the bite. OK. Biting point there where you're nearly going, like that. Okay, so what marshals wound up, ready. She made that look easy. A wedi gadlu marc fyd. Okay. Oh, you made that look easy. You can have a go and I'll talk you through it, so because it's quite a bit to remember, but you'll start doing it naturally. You won't even think about it. But when you change gear, you know if you're driving your road car, you do a nice gentle road car change where you ease off the throttle. Nah, flat out, Hannah. If I hear you... down and change the gear. Ah! Yeah, so keep the right foot flat. OK. Because that might give you that edge to get into that first corner. So what ti'n gweud
Oce, well, wei, sa'n lico ti, sa'n lico ni. Yeah. That's the attitude. Sa'n lico ti, sa'n lico ni. Ie. Try practicing changing to second flat out with the throttle. Yeah. Just keep, don't be scared to rev the thing. She's going well, Olivia. Fair play. That's it, yes. Yeah. Good. That's it. Good. That was better. Yeah, definitely. Okay. It just takes that like a split second before the clutch catches up after you've changed. I'd go back a bit just so I got more space. Yeah. Oh my God. Had a Weetabix this There you morning. go, that's good. Okay. Yeah, That's enough. give yourself Yeah, enough bit room. more, yeah. So we'll just do another practice and the girls are looking at something to pretend to have a bungee then, okay? Okay. So, you're in first gear. Yeah. Yeah. Off the brakes, bring the revs up, get the clutch on the bite where you nearly feel it's going. Okay, watch your wind up. Oh, hang on. Jump. I jumped the line! Hold your horses, okay? Okay. Right, feel the bite there first. Just bring the clutch out a bit more. Bit more, that's it. Right, watch Lara. Yeah, there. Okay. When you're on that where it's nearly going, balance it there. Okay. And then when the flag drops then, Okay. go flat out with the revs then. Okay. So foot off the brake, get the bite, bring your revs up slowly. Okay? Clutch on the bike, go! Flat out! That's better. Oh. Only one wheel spinning though. Yeah, You're supposed to have the two. should have the two. Yeah. Good? Better? Yeah, definitely. Did I make a mark? Yeah. Oh, I made a mark. Right, so when this bungee goes, the nice fancy bungee that we got today. So Is that close, is be. it? Yeah. You'll be Oh up to my the God, it's bungee. close. I know. And I got, my goodness, okay. Right, Okay. so watch your marshals, get the biting point, Hannah. Yeah? Bring your revs up, watch your... Listen Not bad, not bad. Not bad. Not bad. Two stripes. So then nhw'n leino ti lan fel Indel. O, yna nôl. Ie. So mae rhaid ti'n neud yn siŵr bod ti'n ffindio dinan. Break. Revs up, Hannah. Oh, I can't move, don't I? Bring your... Hold it on the bite. Okay, bring your revs up with it. Just keep it on the balance on the bite. Yes, that's it. She didn't lift changing gear then. Better. Okay, good. Neu canna, ti'n mynd yn rili dda. Ti'n meddwl? O, sa'n siŵr. Mae'n galed i meddwl am popeth ar un pryd. Deita. A wedyn pan fi'n meddwl fel pan bydd e'n byddwn ni'n raso, bydd 7 arall ar y lein da fi, a mae gymaint o pethau i feddwl byti. Mae'n lot, ydw e? Mae'n lot, ond mae'n dod yn natural as well. Like, environment gyda fel y merched next to ti, ti'n mynd yn competitive, ti'n moyn raso. Wel, jyst yn mynd i dod yn natural, a just deita. Be nesa de? Mynd ar y trac, fi'n credu. Falli di cadw ar y borfa. Okay. Men's national. So ni eisiau strwy'r trac gyda ni heddi cyn y byd, yna? A cadw'r trac, so beth yw'r ysgol fewn. A nais hefyd y bwys y post na neud y wind-up i ti fynd. Okay. Os at ti o fi mynd rownd y slow bach i ddechrau gael, sa'i beth ydi dreifo rownd mynd yn o flan. Sa'i mynd rownd i gael look bach gynta? Dau... O, sa'i wrth i ni. Good. Yn amser dy hunan, Hana. Jyst i ti gael gwybod, y pedal ar y dde sy'n hala ti mynd yng Nghynt.
Stalled it. Really good. Good. I stalled because I forgot I had to press the clutch. I've been driving an automatic for the past few days. Good start. Nes di mynd bach o fastach na gyd. Diolch chwarae. Mae gobeith, boys. Mae'r goggles go faster yn mynd arno. Alright. Okay. Good. So, mae'n sŵo lawr, achos mae sgwm y camber ar y cornel na. Os wyt ti'n mynd fflat yn hwnna, bydd ti lawr yn pedau. So, mae rhaid ti dod mewn yn dyn fyna. Ond yn hon, yn mynd i na, beth wedys yw ti wneud, dabar bach o breaks. Dabar bach o breaks, i cael ei llun iddo rownd. If she dabbed the brakes in now, it's hard on grass though, isn't it? If she dabbed the brakes and got her ass out. Oh, yes! Oh, where's 10? That's the worst that could happen on a track day, on a race. Yeah, come in! Natur fach lan nawr. She's getting it. Go on, that's it. Dim ond un peth ar ôl, y verdict. Be chi'n meddwl de? O, ddim yn ffôl. Wel, diolch yn fawr iawn i'r pedair o chi am Mico bach, am yr help heddi. Fi'n really appreciate fe, achos fi'n teimlo fel... So, be byddwn ni'n gwneud hebddo chi? I fod yn onest, so diolch yn fawr. Croeso, Hana. Da iawn i ti. Da iawn. Diolch, Michaela. Really good. Ti'n neud good job. Ti'n di swnio convinced, Gwen? Na. Bach to, fwy o practice eisiau. Yeah. Fwy o practice, a tro nesaf bydd ti mas ar track. A bydd hwnna gyd yn watcho ti. No pressure. A cheering for you. Yeah. Wel, o'n i chi'n ôl mewn few weeks, de, fe? Yeah. See you on the line. Rodi gyfyn. Yn y benod nesa! Ta-ta-da! A wings da fi. Mae'r mini'n cael makeover. O, ma' hwnna'n edrych yn clas. Mor clas, nath Osian colli dafod. How crazy meddwl, ti'n nesaf bydd ni yn ystod yn y car ma, a byddwn ni'n briod. Yeah.